Ministru Defeza Brunei Darussalam hasoru malu ho Ministru Defeza Timor-Leste, hodi diskute kona-ba kooperasaun iha área defeza. Kinta semana ne'e, Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik simu vizita kortezia husi Ministru Defeza Brunei Darussalam, Dato Paduka Seri Haji Awang, hafoin partisipa serimónia loron FALINTIL ba dala 50, ne'ebé realiza iha Tasi-Tolu. Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, enkontru kortezia ne'e ko'alia kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste ho Brunei Darussalam iha futuru. Governante ne'e agradese ba prezensa no solidariedade ba governu Brunei Darussalam, hodi apoia nafatin Timor-Leste nia dezenvolvimentu, liuliu iha área defeza. Hanesan ita-boot sira hatene katak Brunei Darussalam sempre iha apoiu de solidariedade hamutuk ho ita, ita-nia líder sira koñese mós Majestade Liurai ne'ebé mak mai vizita, i sira iha oportunidade ida-ne'e mai vizita ita para atu bele partisipa mós iha ita-nia festa. Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, agradese ba ha'u-nia kolega Ministru da Defeza husi Brunei, hamutuk ho Señór Xefe Estadu-Maiór Jenerál Forsas Armadas Brunei nian, ne'ebé maka partisipa iha ita-nia serimónia. I husi kontaktus ne'ebé mak ita iha, ita em primeiro lugar estabelese uluk kontaktus pesoais, individuais. I depois, aban-bainrua, ita sei haree saida maka ita bele halo hamutuk entre Timor-Leste ho Brunei, ou Brunei ho Timor-Leste. Tanba ida-ne'e maka viajen ida-ne'e, vizita ida-ne'e importante tebetebes ba ita-nia relasionamentu. Prezensa Ministru Defeza Brunei Darussalam iha Timor-Leste ne'e hodi partisipa serimónia aniversáriu loron FALINTIL ba dala 50 ne'ebé hala'o iha Tasi-Tolu, kuarta ne'e. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.